Selamat pagi anak-anak. Pagi, Bu. Selamat pagi, Bu. Pagi, Bu. Mana kabarnya hari ini? Baik, Bu. Alhamdulillah baik, Bu. Udah pada makan belum? Udah, Bu. Udah, Bu. Udah. Nah, hari Udah, ini Bu. kita akan belajar tentang bunyi. Nah, sebelum memulai pembelajaran hari ini, alangkah baiknya kita berdoa. Berdoa dipimpin oleh Amelia. Amelia, silakan pimpin doanya. Baik, Bu. Teman-teman, sebelum kita belajar, alangkah baiknya kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Terima kasih, Amelia. Nah, pertama-tama Ibu akan absen kehadiran dulu ya. Miftah. Hadir, Bu. Salsabila. Hadir, Bu. Astiwila. Hadir, Bu. Amelia. Hadir, Bu. Sadida. Hadir, Bu. Meliana. Hadir, Bu. Nur Hasana Putri. Hadir, Bu. Syifa Aulia. Hadir, Bu. Semuanya hadir ya. Nah, sebelum mulai pembelajaran, kita ice breaking dulu yuk. Coba nyalain kameranya ya sebentar. Nah, ice breaking hari ini, Ibu kalau bilang cari benda warna hitam, kalian cari benda warna hitam ya. Jadi, Baik. kalian cari benda sesuai warna yang Ibu sebut ya. Kita mulai ya. Coba cari benda warna putih. Nah, coba cari benda warna hitam. Sekali lagi ya. Coba cari benda warna biru. Oke, semuanya udah ya. Nah, pertama-tama Ibu akan men-screen PPT-nya ya. Nah, pertama di sini ada link YouTube. Sebelumnya kita lihat dulu yuk video pembelajarannya. Nanti kalian simak ya. Nanti ada pertanyaan yang Ibu tanya ke kalian, kalian jawab ya. Iya, Bu. Iya, Bu. Iya, Bu. Baik, Bu.
Nah, tadi videonya sudah selesai ya. Nah, di sini ada pertanyaan, apa yang dimaksud dengan bunyi? Tadi ada yang tahu nggak sih apa yang dimaksud dengan bunyi? Saya, Bu. Ya, apa Binta? Bunyi adalah suatu gelombang yang dihasilkan oleh benda yang bergetar, Bu. Iya benar Binta, coba kita cek jawabannya ya. Slide selanjutnya Teh. Nah, kita lihat ya jawabannya ya. Bunyi adalah suatu gelombang yang dihasilkan oleh benda yang bergetar. Benar Binta, berarti Binta menyimak ya. Benda yang dihasilkan bunyi disebut sebagai sumber bunyi. Kita ke slide selanjutnya ya. Nah, di sini ada apa yang dimaksud dengan sumber bunyi. Nah, setiap benda yang bergetar pasti akan menghasilkan bunyi. Jadi, sumber bunyi adalah benda-benda yang dapat menghasilkan bunyi. Slide selanjutnya. Di sini ada contoh benda yang menghasilkan sumber bunyi. Ada mobil, ada gong, ada alat musik, ada lonceng. Nah, di sini ada yang tahu nggak sih kalau misalkan nih ya, mobil itu sumber bunyinya berasal dari mana sih? Dari mesin, Bu. Mesinnya, Bu. Iya Mesin benar. tabungnya juga, Bu. Iya benar, mobil menghasilkan sumber bunyi itu dari mesinnya. Nah, kalau gong hasil sumber bunyinya dari mana sih? Dari kita mukulnya, Bu. Iya benar sih Pak, dari kita mukul. Di sini ada alat musik nih, ada gitar, ada drum. Misalkan gitar hasil sumber bunyinya dari mana? Ketika dipetik. Benar yang petik, Bu. Iya benar, Uti sama Meliana. Selanjutnya di sini ada lonceng. Lonceng sumber bunyinya gimana nih? Kalau digoyang-goyangin bukan, Bu, loncengnya? Iya benar, kalau digoyang-goyang, loncengnya itu menghasilkan sumber bunyi dari yang kecil di dalamnya itu, besi kecil yang ada di dalamnya. Selanjutnya, ada sifat-sifat bunyi. Yang pertama, bunyi dapat merambat melalui medium zat, padat, cair, dan gas. Yang kedua, tidak dapat merambat di ruang hampa. Yang ketiga, dapat dibiaskan. Yang keempat, dapat dipantulkan dan diserap. Yang kelima, termasuk gelombang longitudinal atau gelombang yang arah rambatnya sejajar dengan arah getarnya. Nah, selanjutnya, di sini Ibu mempunyai tugas individu membuat video percobaan tentang perambatan bunyi melalui benda cair. Nah, tadi udah dicontohin nih di dalam video pembelajarannya. Nah, selanjutnya nih ada bahan-bahan dan alatnya nih. Nah, yang pertama itu ada boneka yang berbunyi jika diremas. Nah, di sini Ibu udah punya bonekanya nih. Nih, boneka yang berbunyi saat diremas. Yang kedua, itu ada kantong plastik. Yang ketiga, ada ember plastik yang diisi air. Nah, embernya nggak bisa Ibu bawa. Yang keempat, itu ada benang. Nah, jadi Ibu contohkan saja ya caranya. Nanti untuk videonya akan Ibu kirim ke kalian agar kalian bisa melihat contohnya. Yang pertama itu bebeknya dimasukkan ke dalam plastik bening. Kemudian diikat dengan benang kasur. Nah, seperti ini. Setelah itu, kalian masukkan ke dalam ember yang berisi air, nanti kalian remas. Itu terdengar bunyinya atau tidak ya? Nah, selanjutnya, di sini ada LKS percobaannya. Nanti di sini kalian tulis nama bendanya, kemudian hasil percobaannya. Nah, sebelum mengakhiri pembelajaran, di sini ada pertanyaan nih. Tadi kan udah ngeliat media pembelajarannya ya. Tadi juga Ibu sudah menjelaskan materinya. Nah, di sini coba kalian jawab. Yang pertama itu, apa pengertian dari bunyi? Ada yang mau jawab?
Saya, Bu. Iya, Miftah. Apa? Bunyi adalah suatu gelombang yang dihasilkan oleh benda yang bergetar, Bu. Iya, benar, Miftah. Bunyi adalah suatu gelombang yang dihasilkan oleh benda yang bergetar. Lalu yang kedua itu, apa yang kamu ketahui tentang sumber bunyi? Ada yang mau jawab? Saya, Bu. Iya, Meliana. Sumber bunyi adalah benda-benda yang dapat menghasilkan bunyi, Bu. Iya, benar, Meliana. Sumber bunyi adalah benda-benda yang dapat menghasilkan bunyi. Nah, yang ketiga, sebutkan contoh beberapa benda yang menghasilkan sumber bunyi di lingkungan sekitarmu. Apa aja benda-benda yang menghasilkan bunyi? Coba, ada yang mau jawab? Saya, Bu. Iya, apa, Sipa? Gitar, Bu. Iya, apalagi, Sipa? Televisi, Bu. Gitar. Iya, benar, Rasti, televisi. Kemudian, Radio, Bu. Gong, iya, Bu. benar. Iya. Semuanya menyimak ya, berarti. Iya, Nah, Bu. yang terakhir, apa saja sifat-sifat bunyi? Tadi ada 5 loh, ada yang tahu nggak? Saya, Bu, tidak Apa dapat sih, Pak? dibiaskan. Dapat Iya, benar. dibiaskan, Bu. Dapat Iya, dibiaskan. benar, sifat. Dapat dibiaskan. Dapat Kedua, dipantulkan, diserap. iya, dapat dipantulkan dan diserap. Yang ketiga, Termasuk gelombang longitudinal. iya, termasuk gelombang longitudinal. Yang keempat, Tidak dapat merambat di ruang hampa, Bu. iya, tidak dapat merambat di ruang hampa. Yang kelima, Bunyi dapat merambat melalui media cat padat, cair, dan gas, Bu. iya, jadi bunyi dapat merambat melalui medium zat padat, cair, dan gas. Contohnya yang cair itu tadi, seperti percobaan yang tadi ya. Nah, pembelajaran hari ini sudah selesai. Sebelumnya, Ibu akan memberikan kesimpulan sedikit ya tentang materi hari ini. Jadi, cepat rambat bunyi dipengaruhi oleh dua hal, yaitu jenis dan suhu medium. Pada umumnya, bunyi dapat merambat melalui medium padat, cair, dan udara. Bunyi tidak merambat di ruang hampa udara karena bunyi memerlukan medium untuk merambat. Benda padat dan benda cair merupakan penghantar bunyi yang baik daripada udara. Hal ini disebabkan susunan partikel pada benda padat dan cair lebih cepat dan padat daripada susunan partikel udara. Nah, untuk percobaan yang sebelumnya tadi Ibu sudah contohkan, nanti kalian buat di rumah ya. Nanti kalian videokan, kalian masukkan YouTube, linknya nanti kalian bisa kirim lewat WhatsApp Ibu ya. Iya, Bu. Iya, Bu. Ada pertanyaan atau tidak? Sudah cukup, Bu. Cukup, Bu. Sudah paham. Baik, sudah cukup ya. Pembelajaran hari ini sudah selesai. Sebelum menutup pembelajaran, alangkah baiknya kita berdoa. Berdoa dipimpin oleh Syifa Aulia ya. Ya, Bu. Sebelum kita mengakhiri kegiatan belajar hari ini, ada baiknya kita berdoa agar ilmunya bermanfaat. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Terima kasih Syifa Aulia. Terima kasih semuanya. Sampai bertemu besok ya. Terima kasih, Bu. Baik, Bu. Terima kasih, Selamat pagi. Bu. Pagi, Bu. Pagi, Bu.